brơi kơ gơmơi, ơi yă amĭ ama, gơmơi jing ană bă Ih, bơni lu mă. Ih pơtô pơhrăm gơmơi thâo krăn Ơi Adai, bơni lu mă. Laih anŭn kâo đaŏ lu tơ̆ng mơ̆ng, laih anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt jih, laih anŭn kâo tơdang hơbĭt wai lăng jih amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai drơi jăn. Ơi yă hiam drơi jăn. Ơi jăn pă. Dŏ hơdip sui, ană čô čih. Mơ̆ng anŭn kâo hơdip pă, mơ̆ng anŭn pran jua, mơ̆ng anŭn kâo čang lĕ. Kâo ơi yă, amĭ ama. Mơ̆ng hơbĭt jăn tơ kâo lu jăk. Laih anŭn kâo, ƀing ơi yă amĭ ama, iâu laĭ kơ gơmơi, kiăng kơ gơmơi, kâo kơ ama mĕt ama hơmĭ iâu laĭ. Kâo review video ƀing gih. Anai jing YouTuber. Anai kâo anăn kâo. Simon kơ pă. Simăng kơ anai. Anai sang anŏ. Kâo review ƀing gih anai sang anŏ anai lah.